Halo, siemanko, witam was. Już się gra zaczęła. Myślę, że będę miał trochę czasu. Kurwa, i naczekał. Nie wiem, czy Eldorado wpadnie. Ty kurwo jebana, pierdolony kurwa, chuju skurwiały. Ty kutasie. Ja pierdzielę. Ty kurwo jeba. UAV spotted. Can you hear my heartbeat calling? Can you feel the love we're falling? Just take my hand and take me home tonight. Adamek, cześć, dobry. Kuźwa mać, co za dzień. Ani, że kamery nie włączył, o. Już mnie widać, ja. Aha, jeszcze czata tego... Kurna, tego drugiego czata nie włączyłem, no. Running so fast, can you find me?
close your Halo, eyes and listen to the beat of tu grocie. No, Siemanko. no siema. Siema. A, kurde, wykończający dzień, wiesz? love like ours. Just Późno, normalnie oglądałeś. Tak. take my heart, just feel the beat. We'll leave tonight and run free. Ej, ty to krótko miałeś tego live'a twojego. No tak, zobaczymy, to wiesz jak tam to wygląda, no. Tak, no. Streamerem nie będę. Nie, no fajnie. A, wykończony. Potem wiesz. Ja w tego koda sobie trochę popykłem. Ale też już mnie trochę wpieniał, wiesz? Tak? Nie, no już kurwa potem żyję dzisiaj. Cały dzień grałeś? Nie chcę się reagować. Cały dzień nie. Nie wiem, nie może. Kurwa, nie chcę ci pomagać dzisiaj. Fortnite'a osiągam właśnie. Widzę ściąga. Kolega. Co teraz? Może wydamy Fortnite'a jasno. Co ty myślisz? Możemy. Ale troszeczkę później. No dobra, dobra. Dobra. Co to jest? Nie? Nie Co ty zbierałeś? Czy za? Nie, znowu piszę. O ja pierdzielę. Co tam nie gra z nimi chłopakami? Oni grają w Fortnite'a. Nie, to nie. Tyle to było tak nie. Co tam się dzieje? Tak, tak. Telefon pogodu, i wejdę przywitać się później. Kurwa, nie chcę bardzo mi grać dzisiaj. Powiem wam. A już nie wiem, czym ja mam grać. AO is hot. Weapons ready. Nie no kurwa, hardcore jest ciężki. Ale wiesz co, kuźwa, grają. To jest niemożliwe, że tak. Hostile hardened sentry spotted. Napierdzielają na myśli. No, też mi się tak wydaje. Be advised. Hostile care package. Ja sam co myślę kurwa kupić. Ja chyba sobie też kupię klawiatura i myszka i to będzie sprawiedliwe. Grają na myszkach, widać to. No tak. Hostile rats deployed. Ale powiem wam, że na Black Opsie i na Infinity to czuć, że nożkę grają. Bo na przykład ten WW2, nie? Może tam się zdarzają takie momenty, że ktoś wygrał, nie? Ale powiem wam szczerze, kurwa, w tych Infinity i Warfare i w tym, to tak napierdalają, to czuć to kurwa, obracają się. Kurna, rapsy. Jeszcze mi się nigdy w życiu rapsów nie udało wbić. Jak długo grom? Nigdy. Nigdy. Fuck, mnie gnoj ubił. Ciężka sprawa rapsy, kurwa. Tak właśnie myślimy, co tu kurwa kupić do grania teraz. Co do grania, jakieś wyścigi. Polecam wyścigi. Mówisz? Chyba się tak nie idzie zdenerwować na wyścigach. No miałem ten Gran Turismo kupować, ale tak jakoś mi kurwa... Ja też kupił Gran Turismo i mało co gromy. Trochę pograli, zaś się gra znudziła, wiesz. Ciężko jest.
Model jazdy jest ciężki taki. Serio musiałbyś, kurna, nie wiem, zgodać się ekipą i grać. Ale wiesz, ja uważam, że Gran Turismo nie jest napada. No ja tak uważam, nie wiem. Jak kupię teraz wyścigi, to kupię teraz, kurde, może Need for Speed'a. A jak nie Need for Speed'a, to The Crew 2. Ma chyba w kwietniu wyjść. No, ja zobaczę. O, No nie, to jest tak jakby się pograło w salamkę jakoś, kurde. Właśnie do mamy, myślimy kupić, kurde. No bardzo, nie zmyślimy. Ty ten Ford wygrał, mi się podoba. Co? Titanfall. Titanfall? No Titan. Kurde. Kupuj, to ja kupię. No kiedy to ogarniesz? No nie wiem, w piątek. W ten piątek? A też będziesz miał, czy jak? No mogę go mieć, nie? No to ogarnij na piątek i w piątek ja ogarnę. o, Kurwa, tego Fortnite'a to będę spłacał, czy ściągał kurwa 3 dni, nie? a jest to jest to możliwe, wiesz? Tam jest, nie wiem ile teraz giga. 8. No, ale serwery są przeciążone. Wszyscy teraz grają w tego Fortnite'a. Gra wizualnie, kurwa, nie cieszy, kurwa, nie, ale tak ludzie, kurwa, grają w to, nie? Do darmo jest, dlatego. Nie, mi się wydaje, że chodzi o to, że możesz budować Słuchaj. i to. Taki Tak, Minecraft tak, ze tak. strzelaniem. Tylko że tam nawet możesz grać bez plusa, kurwa, i bez Mhm. niczego. To nie musisz nic, wiesz, ktoś nie ma plusa, kurwa, no co wejdzie pogra online z kimś, kurwa, i tak dalej, nie? Ze znajomymi. To też- Ego gramy, czy nie gramy? Co? Nie wiem, FIFA, Battlefield. Kurwa jego ma. Chodź, FIFA może, co? No dobra, bo ja Szybki. płytę. Szybki szpil jakiś. Co idziesz zrobić? Wysres? Ja, No to tam. i to się Baw się- kulturalnie baw- i komentuje. Kurde, co on miał za broń? Baw się dobrze. Baw się dobrze. No. Kurwa, dzięki stary, nie? No, To jest jednak kurwa w porze synek. no jak? No. Dobra, teraz wracam. Dobra. Destiny 2, kurde, pograłby. O, Kurwa mać! Znaczy, przepraszam. Jasny gwint. Destiny 1 była lipa, a 2 już jest całkiem. Powiem ci, Ale powiem ci, no że muszę, kurwa, dzień, 2 odpocząć od grania chyba. Muszę jakiego reseta, kurwa, strzelić takiego od konsoli. o ty gnoju. Kurwa. Tym kamperom w tej grze to zaraz bych udupił konsola. Tak, żeby za kara nie mógł miesiąc grać. A No. jeszcze najlepiej za kara, rozumiesz, palce połamał. No poważnie, ja dzisiaj mam taki, kurde, Nie? gęsty, nerwowy humor, Ja też że... się- Kuźwa i dali kampi. Ja też się... Powiem ci, że ja też się wkurwiłem, grałem w W2. Mówię, kurwa, wychodzę stąd. Tak, kurwa, kampili, że mówię, nie, chodzę. Kurwa, no co za... Kurwiłem się, wyszło. Jasny gwint, no nie szczymia z nimi. I tu jak nie ma ekipy, to tu nie ma gry. Ja powiem ci... No mów. Kiedyś mi się dobrze grało, ale teraz już tak średniawo. Serio. Nie. Siemano Blacku. Elo Blacku, grozisz się? Przecież już krew anielsko zalała. Ja. Nie. O, Ja. Pierwsze? No to przyjdź. No kurwa gnoju jebany. Kurwa, aż monitor mi się włączył.
monitor, żeś dostał? Nie ten, wiesz? Ten drugi, co mam podgląd. A, Kurwa, no nie idzie z nimi, hopie, oni dobrze nie wlezą i już strzelają. Ja nie wiem, czy ja mam lagi przez... Wąski, siemanko, cześć. Ja nie wiem, czy ja mam lagi, że mam streama albo coś, ale oni kurwa, teraz już... Sami kurwa widzicie. Wąski są, widzisz na tym, o czym mówię. Ja dobrze jeszcze nie wejdę, a kurwa... A już mnie hopie... Co za dureń z nami gra. o, full masz chyba. Muszę poczekać, aż ty wyjdzie. Oż, małpo. No, żeśmy prędzej grali, szkoda, czemu ci nie było. Ani mnie nie nerwuj tą sytuacją. No teraz w pedała A gra. niech se grają. No później możemy zagramy. Ale jaki ja mam wąski zmienić serwer? Care package inbound. No nie wyjdź, zmieniaj. Znajdziesz coś niższego, to... Ten ekskluzyw dla sobą? Co? Ten ekskluzyw. Kurwa, co to jest za broń? Boli. Boli mnie ciuli, nie mogę spać. Na hardkorze mało osób gra, oni wyczaili, że my tak o 22 wchodzimy, to zaraz tam No. wchodzi. I to jeszcze, wiesz co? Największe kampery z całej gry, nie? No, no. Graliśmy z nimi wcześniej zresztą. Kurwa, no Typ się położy w jednym miejscu i całą mapę leży i weź go potem szukaj. No, albo ten jeden się legł w kościele, nie? Ale w takim miejscu, żeby go, no... No hopie, no musiałbyś kurwa zajść i tłuc, tak aż rozumiesz, byś się przebił kurwa do węgla. Ja to już lepiej do złota. Ty kurwa gnoju. No i ciul mnie za... Teraz nanek będzie węgiel droższy, nie? Chyba No niech będzie droższy, niech kurwa hopie. Wszyscy kurwa nerki sprzedają, żeby mieć to na węgla, ja by się cieszył. Nad Krakowem dron lata i pierwsze 500 zł mandatów. No i bardzo dobrze. I ciekawe skąd wziął te próbki. Bo ja by powiedział, że to nie mój kumin. Nie, zapalenie śmieciami. To wiesz, za czarny dym leci. Nieprawda, bo z węgla też leci czarny dym. Kurwa. Ty gnoju jeden! Ty pierdolony ekskluzyw! Friendly counter. A, jedna gra z tobą. Friendly care package incoming. Bo mnie w zeszłym roku typ dostał 5000 mandatów. Bo zrobił sobie ognisko z opon. Taki, Ja? że No bo. stare opony chciał spalić. Friendly race inbound. Friendly care package incoming. To nieźle. A dymu tyle jakby się jakaś stolarnia jarała.
Kurwa, a ten kamper skąd się tam wziął? Tam byśmy gdzieś lepiej zrobili. Rozpaliliśmy opony. Servers in I to ognisko, nie? Mhm. I w to ognisko najebaliśmy kurwa tych pianek różnych, wiesz. Pojemników po Boże. piankach, nie? To jest Jak sama to na to? trucizna. No. Ale stary, jak zaczął napierdalać, strzelać kurwa. O ja pierdolę. Ale to specjalnie robiliśmy, nie? Dla fanów, żeby wybuchy No. były. Ale co, zwykła pianka? Kurwa. No puste. No. Puszczę pojemniki. Do ognia wrzuć, to zobacz jak ci wypierdoli. Tylko do pieca nie wrzucaj czasem. No. Wąski bardzo mądry jak oponami palił, wiesz? Bardzo mądry. Się śmieję, u mnie w domu się kiedyś komin zapalił. Jakby mnie wyczuł, to dachu już by nie było. No kurwa. A jeszcze chcieli po straż dzwonić. A oni to by pianą puścili. To jak piana by ci doszła do pieca, to by cały piec rozjebało i pół domu. Żartujesz. Dobra. O! Panie, to się piachę typie, jak się pali ten komin. Broń Bóg wodą. Ile razy to nie wiedzieli w telewizji gadali. Co, jak się komin... Z góry... No jak się sadzę. No to wodą. Ciepłą. Tak. Oho, to... No. Ciepłą. Przygotowaną wodą. Spłukać. Najlepiej piach. Nie, wrzątkiem przygotowanym. No już w takich blokach to nie ma problemu, bo tam nie ma pieca, nie? Nie to. Wąski się pyta, czy ty Blaku też poliłeś. To ty... Nogami? Czy opony? Opony. Nie, co ty? Żebym Nie, ja nie. jeszcze opony miał. Ja nie, kurwa, hajtowałeś pewnie kurwa równo. No, mi się też tak wydaje. No. Tak tu gada, ale... Chociażbym chciał to nie mogę, bo w centrum mieszkam. Na samym skrzyżowaniu. Co, benzyną podlać? Aha, podlać. No. Najlepiej. Anek, a wiesz co zrobić jak się sąsiadka wkurwia? Nie wiem. Nasikać jej w kwiatki. O Boże. To tam nie nic. Dołączaj! Dołączaj Wartko szybko, teraz dołączaj tu już szybko. Już No, jestem. no, super. Co tu jest? Karola Nula to wiem, Madzia Krzyś to wiem, Exclusive to standardowo. A nie idzie go wyrzucić. Nie wiem, chyba głosowanie możesz tylko zrobić. Za wyrzuceniem. Chyba. Ale jakby to Coś tam piłów mi gadał. No nie wiem właśnie. No to chyba jak ten, jak grasz. Nie da się chyba. Nie da się chyba go zrobić. A ja głosza go. Tak. Że jest cheaterem. No siema. Siema. Chyba. Ej, nie ma już go, czy jest? Nie ma. A, wyjebało go. Ale wiesz, zawsze może za chwilę dołączyć. No to zaś go zgłasza. Jeszcze 4 miejsca są. To zaś go zgłasza. Nie będą porządki Blaku robić. Dobra, No jest to chuj. No dawaj Macieka. Selekcja naturalna mówisz. Tak jest. Kuźwa. A jeszcze jak się wkurza, to zgłasza go o pedofilstwo na konsoli.
To są to ty? No jeszcze musisz dopisać, że ci subskrypcji nie dał. No. Coś go słabo słuchać. Kogo? Toksona. Kolega naszego. A ja go w ogóle nie słyszę. On lubi Justina Biebera. I się ubiera jak Justin Bieber. Kurwa. Aha, słyszałem cię jak no już. Dobra, walimy szpilę jakoś. Grasz Pitus? Buta? No grywam. Ale przestałem. Nie. Tego tygodnia pierdolę. A ty albo... Cholera. Spontanicznie towarzystwie wygram. No to dawaj. Ale to musisz chwilę No poczekać, co za debil. Jego mać. To na Black Opsie trójce jeszcze są ludzie kurwa do grania. Jasny, No, hopie, tak, kuźwa. kurwa. My Kurwa, ho? reaktywacja my zrobili, ty. Aha. No. Nie, gra tam ludzi, gra trochę jeszcze, wiesz? Tylko Idzie znaleźć. na hardkorze mało ludzi gra. No, na pewno to mało. Krocze takie Cała kamperiada tu grą. My tylko na hardkorze gramy, nie? Hmm? Kurwa. Już się jem chopy. I dawaj. Ile Black Ops pracy już cię? Nie wiem, ja płaciłem... O... 8 chyba. Dużo, full. Jest, kuźwa. Udało mi się. Prędzej była promocja, to zawsze też można było zobaczyć. Udało mi się. Pany, chodźcie tu, bo zgina. Jakieś fajne... Błagam was, chodźcie tu. Aha. Jakieś Black Opsy kupiłem Blaku, chodź pół tu. roku... Nie, 8 miesięcy temu. Za Blaku. 15 funtów, nie? Tutaj. Czekaj, bo mnie tu latają też. To bardzo mało. Nie ma herbu Chelsea. No co się stało? Którą minutę Ja. macie? No i co to? O, to dobra. Kaj tam 90 do tyłu. Nawet jeden do przodu poszedł pierwszy. Nie, zaczynamy dopiero, wiesz? 60 zł w Sosnowcu. Za 6 dni w Katowicach, to niedużo. UAV O, inbound. myszka z Razera Black Ops 3. A ja wam powiem, ja to samą myszkę kurwa kupuję na następnym miesiącu. Walę to. Myszkę, kreaturę kurwa i możemy grać. Na net, Mhm. to ty na Ja net. też tak zrobię. I mam... Jak tak zrobicie, to jest on nie godą. Wydawczy. Czemu? No tak godą, no. Chyba napadzie macie za nie. Nimom. Wąski nimom, jak to idzie na mieć? Wąski, jak ten soft idzie na mieć? Co trzeba zrobić? Z kim mam gadać? Hostile care package Jak overhead. no dzwonem, nie? Chyba tak- No, nie, dzwonię, nie. To na sprawach. Kurwa tam nie widziałem, kurwa. Kutas akurat paczkę otwierał. Oż ty ciulu, niemyty. Przy pociągach? No czemu nie podaję? Kurwa, rapsy włączył. No ty kurwo jebana. Na net uspokój dawna. Teraz puta. Jaką ty masz drużynę to są? Pucie. O ty ciulu. Remen, zdolnie pucie. Remen. Tu są do tego. O, rapsy mnie go, nie? Tak? Teraz prawdziwe hopy. Chodź. O kurwa, ale...
Skoczyłem na busa i naokoło mnie jeżdżą wszystkie, nie? Kurwa! Ej, ciule jebane! Nie. Czy kontuzja, Starlinga. O, A przyfarciłeś, kurwa. Myślałem, że strony będzie. Serio. O, to wyślij mi wąski na priv. O, obejrzymy. Może lepiej to będzie chodzić. Nie. Kurwa, kurwa, dwóch! Leć tam! I to są kontuzja, kurwa. Nie dawajcie. Może rozbiega, co? No może. No zdarza się, że rozbiega to typu. To tu, co to, co to. O, dziękuję. Zaraz po ten to wpiszę. Dziękuję ślicznie. Poczekaj chwilę, dokończę mecz. o cholera. A powiedz mi, skąd żeś go miał, wąski? To gdzieś się rejestrowałeś, że dostałeś 2 kody? Dlaczego? Dajcie jeden. To jest kod do twojego analu. Kanału. Przyjemnie. Kanału. Bardzo przyjemnie, naprawdę. Niegody, ty lubisz takie rzeczy. Oczywiście. Dostałeś na maila? Hostile care package Obejrzyj. overhead. Hostile UAV spotted. No. O kurwa. O kurwa, cię majtnął. O Jezu, ale zjebałem to. Ale zjebałem to. Straszne. O, straszne. Blaku. Gdzie ty biegasz? Do O kibla kurwa. Ja pierdolę. Koło tych silosów. Jestem. Hostile Guardian in No, your AO. czemu to dokładnie, kurwa? A, zbijajcie mnie. Kto się pytał o ten kod? Wiedziałem. Ja ci dałem. No to musisz ładnie poprosić, to może, ale to nie ma pewne. Ale do czego to jest? Na beta wersja softa 5.50. A, to nie wiem. UAV inbound. Nie skorzystam. Jakiego softa oprogramowania do playa? Mhm. A co tam w tej becie kurwa się zmienia? Czy w tym softie? Takiego ciekawego? O ty parszywcu. Mieli powiększyć imprezę do 12, a tu taki chuj. O dobra, Blaku, jojda, plecy ci osłaniam. Blaku! Blaku! Dwóch idzie. Dwóch. Kurwa, przecież to byle rady nie leci, no to jest jakaś... Nie dam rady, hopie. Hopie, nie takie rzeczy, o takich rady nie dam. Hostile care package overhead. Be advised. Hostile UAV incoming. Kurwa, dałem do czatu. Widziałeś, gdzie pada? Pushing. Tak jest czarne niebo. Be advised. Hostile lightning strike targeting active. Ale to masz ty co w Polsce kurwa nauczyciel wyśmiał czarnego. Nie. Pomściłem go, Blaku. Że studniówka i jedna dupa przyszła z czarnuchem, nie? Jaki Mhm. nauczyciel kurwa tam wiesz jak pocisnął temu czarnuchowi, wyśmiał go przy całej ekipie tam wiesz jak się bawiła, no a uczniowie podpierdolili tego nauczyciela i sprawa trafiła do sądu i chwilę na razie jak to się rozstrzygnie. Co z... Finalka, kurwa. i Ale tyle. kto? Uczniowie? Nie, nauczyciel wyśmiał czarnucha, No, bo była studniówka i jedna dupa przyszła z no czarnuchem. dobra, ale uczniowie nauczyciela podjebali, ja?
No to już mają skurwysyny już mają maturę zdaną. Może za 5 lat. Ale z drugiej strony, kurwa, no nie powinien się nauczyć tak zachować, nie? Nie powinna głupio cipa przyjść z murzinem. Dokładnie. Ja wiem, co tam wiesz. Słuchaj, no jakiś powód musiał być, że się z nim bujała, nie? U mnie we wiosce jedna dziewczyna ma tego. Mulata? Żabkę, nie? Z czarnym. I przy kościele przyjechali nam do kościoła na mszę. Wiesz, tam tak dzieciaczki tam i teraz nie wiem, czy to starsi od gimnazjum, czy z gimnazjum to byli. I wiesz, zaczęli jego wyzywać. Hej, nigga, fuck you, nigga. Tam było 4 chłopaków chyba. Ten murzyn się wkurwił, podszedł i wszystkim 4 najebał. No. No i dobrze. A rozumiesz, a tu się Murzyński pierdol. Murzyński wpierdol. Nie. Zobacz na czacie, co Wąski napisał. Ja tego nie mogę powiedzieć. Dobra, to gadaj. Ja tego nie mogę powiedzieć. A nie, lepiej nie. Ja cię dupczę. Mogła go pomalować na biało. Bo na Twitchu byś już miał bana za to. Ja? No? A streamuję też na Twitchu. I dalej działo. O, aż dziwne, że się nie wyjebali. Jesteś gotowy? Nie jest rasistą. Jest tutaj bardzo poważna dyskusja, kurwa. No. Nie, ale ja ci powiem, nie o to chodzi, czy jesteś rasistą, nie jesteś rasistą. Ja mieszkam, słyszysz, ja mieszkam w Polsce i w Polsce mieszkam i chuj. Jak ktoś mieszka w Niemczech, słuchaj, nie wiem jak daleko ode mnie mieszkasz, ale cię znajdę. Nie ma problemu. Stary chodził. Ty. Możesz przyjechać z flaszką, nie obraża się. Nie ma problemu. Inna okazja. Ten. Ale powiem ci, to samo jest w Niemcach, no. Ja nie wiem, co ci ludzie są. Wiesz, jeszcze brakuje, żeby doszło do tego, że rozumiesz tam ci... Niemcy to co inaczej. Nie, ale że ciapaty by zgwałcił, rozumiesz, tam Niemka, nie? I policja by go złapała, bo nią zgwałcił, nie? I ona jeszcze by wstawiła się za nim, nie? Że czemu go tak traktują? Czemu mu kajdanki zapły? No. Godem ci, oni mają pojęcie, że teraz tam niektórzy to mają... Niemcy raz wszystkich chwalą, a drugi raz wszystkich zapraszają do swoich No. państwa. To jest pojebane. Nie, trzeba z nimi pogadać, bo oni myślą, że jak tak zaproszą tych potrzebujących, to odkupią winy. To są Zjednoczone Niemieckie Emiraty Arabskie. No. No. To mniej więcej, jeszcze trochę będzie więcej Arabów niż Niemców. Już tak jest. Hopie. Panowie, pusto. Blaku, kaj ty zaś biegasz? No gdzie ja mam biegać? No co się dzieje? To je głupek. Jest to moja. Blaku, wróć się. Wróć się, Blaku, wróć się. Połowa. Tamka i żeś mnie mijał, to się wróć. Nie chcę się. Łapnie? A, dobra, dzięki. Mam. O! Co? Czarny, kurwa. Nie! Nie ma czarnego. Ja. W oknie siedzisz, to dole. Za tobą, plecy! Plecy będziesz miał. Blaku. Czekam. Ale fart. Kurwa, no nie szczimia z nimi. Ciuj. Kałun to wybił. I co jest, kurwa? Co to się odpierdala? Karnego nie ma, kurwa. Kto tu kurwa z kokołem biegł?
No dawaj, To Kurwa. sobie proszę, no. Proszę cię. na cheatach gram, na cheatach gram. UAV inbound. O, Easy, siemanko, siemanko, Easy. Szkoda, że cię nie było. Kiedyś Bo tak, był- kurwa, było. Bo był ważny temat. Czy można przyjść z Czarnoskórym. czarnoskórym na studniówkę? I otwierdza, że nie. No też, zatwierdzam, to też nie, kurwa, no bądźmy ludźmi, no ludzie, no. CXD inbound. Czekolada. No gdzie to? Ty, jakby Chodzi moja, o- jakby moja córka O czarną przyszła, kiełbasę, chłopie. słuchaj, jakby przyszła moja córka z Murzynem, to bym go najebał chyba, kurwa, jego całą rodzinę. Nie, no bez przesady, ale... Bez przesady, ale wiesz co, no... Nie powinno tak być. Jeszcze co innego, jak jest dziewczyna, rozumiesz? Kurwa. Jak to miło kiedyś mówili kolorowo. Wiesz... Jest tam, no... Pięknie, jak Paweł nie ma dużo. Z lekkimi obyczajami? O to ci chodzi? Nie no, kolorowo jest, no... Nie jest... Ale jak ja bym miał brać laskę z zagranicy, to tylko Azjatkę bym brał. Nie, to by tego nie brał. Kuźwa. A ty świnie, Ja od razu, kurwa. panie, jakie Tak, oni tutaj mają. Człowieku. tak. I cipki w poprzek, kurwa. No. No i Gdzie co? we mnie strzelał? Do, Uważaj, Szef. do niego strzelałem. Plecy, plecy Czasem był. to byś zakochał się, kurwa, od razu. W Azjatce. No, z kutasem, nie? Opie, Dodą byś nią nie mógł zaprosić. Jakbyś z rodzicami mieszkał. Czemu? No chłopie, by jęczała jakbyś psa nadebna szłapa. Coś w tym jest. Samo prawda. O kurwa, tu było. Ale trzeba przyznać, że są ładne. Dobrze jęczą. O, A skąd wiecie? Ktoś tu coś ogląda chyba. Ja już Nie, wszyscy oglądają, kurwa, ty na ciebie. Słyszysz, będziesz miał tyle lot co my, to poznasz. No. Jakie masz mleko pod nosem? No. To mam mleko pod nosem. No ty, nie? Nie kamp się, gnoju. Nienawidzę kamperiady. Nikt tego nie robi. Co? Remis. Nie, dogrywka. Dobry, o, był tam. Jakieś takie. I czekaj, jeszcze jeden jest. No, mnie zabił. Ciur mokry. O, chyba ktoś tu Cerbera odpalił. Kurwa, nie mogę z tą bronią. Ona ciula to szczyla. A jeszcze jedni mają taką inną broń. Nie wiem jak się nazywa. Ale kurna Ja raz z Urbakiem gram teraz. Nie, inno to jest. Uda? Nie, inno. Ona tak dziwnie szczylo. Pcum, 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 pcum. A, to wiem jaka. Ale nazwy nie pamiętam. Ciul mnie. Kurwa, jak wy to osłaniacie do cholery jasnej. O kurde, lewy. Co chodzi teraz? Jadę go, kurwa. Siemy, zagadowałem. Kurwa. Ej, i powiedz mi. Siemy, To raz jeżdżą, czym się zdaje. Ja, mnie gonią. Ciul i mnie zabił. Także uciekł. Tam jest! no bijesz. O, No nie. patrz. No miałem bramkarzem wychodzić, ale kurwa, przypomniałem, że wyszło.
Niepotrzebny. Kurwa, jego ma. Czemu tak? Kurwa, bo to jest... Ej, co oni robią, że im 1300 mają i żaden ich nie zabije? Nie wiem. Hostile care package overhead. Hostile UAV spotted. Friendly care package incoming. UAV inbound. Kurwa, to mnie zaś dwóch zabije. Kurwa, gdzie wyście są? Coś tam miał. Ja nie. Puszczaj to. No, lecimy. Blacku, puszczaj to. Nie, muszę Sterlinga zmienić. To nie ja miałem, tamten. A, Zbyt kurwa słabo fizycznie. Czekaj, Sterlinga wyjeżdża. O, Sterling. Hostile hardened sentry in AO. Trzeba się ruszyć, Friendly bo UAV inbound. przekrywamy. kurwa mać. Nie szczymia, no. Mam już... Ach, cholera jasna. Nie nerwi się, no. Nie idzie, wiesz? UAV inbound. Nie to. Ja nie mam siły się nie nerwować. Counter UAV inbound. O, tak są się lali. Care package inbound. Kurwa. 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 Counter UAV Kurwa mać. Ja też w to nie wierzę, to jest niemożliwe. sentry deployed. No medals for second place. Crush them. Każdy. Friendly care package incoming. W stodole. Siedzą. Który tam zdychał, kurwa? To się dopiero... Ja go. O cholera! Swojego ziobnąłem. Rolling thunder inbound. Kurwa. Niech ich, kuźwa, niech im się konsole spolą. Im się mają zaraz wszystkim konsole spolić. Za te kampienie, hopie. Kuźwa, nienawidzę. Aj, kurwa. Jak ja nienawidzę kamperstwa. Blacku, od góry lecą. O, stary. A, wygraliśmy. Ja no, wygraliśmy, ale patrz jaki mu wynik, ty. Na minusie. No, za prosto, kurwa, za prosto. Boom, baby. Czemu? Boom. Oj, oj, oj. To karne, Stary, ja tam, pierdolę. tamta była, kurwa, tamta Ja walka. też dobrych nie mam. Że tamtej bramki nie strzeliłem, to jest, kurwa, coś... Coś źle z tobą. Aj, kurwa, czułem to, że ty się rzucisz. O kurde. Gdybym został w miejscu, to byłoby inaczej. Haha, pierdolę. Mam szansę, kurwa. Jak to karnik tak nienawidzę. O fuj. O ja pierdzielę.
Blaku, Kurwa, chciałem tam. Blaku, ty dzisiaj do której grasz? Ja mam do północy, tak. Eldorado, jak ci tam idzie fifka? Dobrze, dobrze. Karne. Ohoho. Kurwa, zmieniłem. Po co zmieniłem? Po co zmieniałem? Napiskę skończyłem na 15. Ja zaczął na 16 i zostawiłem ją. Oj. Przyfarciłeś, kurwa. Dawaj rewanż. CDP, own the battlefield. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Wejdę. Oj, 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 Nie mam kurwa. Kupa, kupa, kupa. Pult do wody. Ty durniu, ty. Też masz celownik rozwiązany? Nie. Przeczyj oczy. Friendly hardened sentry deployed. Tak jak kurwa wszystkim kontrakty wyniosły. Care package inbound. Hardened sentry deployed. No, tam. Rolling thunder inbound. Kurna. Ja pierdzielę, że ja muszę zawsze przeładowywać, kiedy nie mam. Ty durniu. Mogę powstać w razie? Weź na inne koszulki, jakie tam masz jeszcze? O. O, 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 o. Czemu ty dręczysz mnie? Kurna, że tego nie uwidziałem. Ja zawsze muszę lecieć tam, kaj nie mam. Ja pierdzielę. Przyjmijcie mnie narody. Hardened sentry deployed. Ach, kuźwa. Pierdzielony. No, ale nie stresuj się. A, bo wiesz co, przez ta robota to się człowiek wszystko nerwuje i no. No, tak. Friendly UAV inbound. O, ty świnia. A ten gnój to na 2 bronie. O, ty No, gnój. można.
Z bliska na shotgunie, a z daleka na tym. Hostile UAV incoming. No. Świetnie. UAV inbound. No długo. Jedni tam kurwa baranie. No ciule, jeszcze swojego trafiłem. Zajebiście. Execute that traitor now. Co za typ. No oddaj no. Ale bez przechuj. Sorry. Nie o to chodzi, że przechuj, tylko po prostu No dobra. mi nie daje kurwa podania żadnego. Be advised. Hostile counter UAV is online. Pilnuj tam, pilnuj, dobra. O, uważaj jeszcze dwóch. Czemu te UAV jest takie krótkie? Ciul, wyjebało mnie, miałem punkty, kurwa, bo... A idziemy do spaja? No co, Spaju gra? No, idziemy do niego. Czekaj, no skończę. O, kontuzja. My tu mamy To jest. Nie mogę duża rozpocząć. przewaga. Czekaj, do tego lobby nie idzie dołączyć, niby mi coś pisze. A kurde, miałem już tam punkty nabite i co? O, Spalony. Co, spalonego nie ma? No za co spalony, jak? Black Ops, you're clear to engage. Failing the accord. Fight harder. Grajcie jeszcze raz, dojdę do was. I gracie jeszcze oczywiście. ja... No. Kurczę, balans. Hostile UAV spotted. Kurwa mać! 24-16. 25-16. O ja pierdzielę. O, jeszcze kilka mam. Drop some bombs out there. Boom, baby. Boom. Dołączyłeś do Spaja już? A, wąski, trzymaj się, cześć, trzymaj się.
Nie dołączyłem do niego. Robin? Czekaj, wyjdziemy i... Wylezymy z tego i obejrzę. Ja teraz se pójdę zakurzyć. Teraz? To ten... Spoko. No, czemu nie? Akurat teraz? No i się wysikać, bo mnie ciśnie już. Aha. No. Teraz se wyjdę. Ja też. O kurwa. You need fire support? Kurwa, jakie raz gram, ja pierdolę, to nie wierzę. Jak ciota. Nie, dobra, ale włączam. Dobra. Ja już nie włączam przez kolejny miesiąc. Rytmie. Jak ja z tobą przegrywałem przy 0, to grałem do końca. Ale tu się wyłączył Nie, połowy mecz. nie Dobra, chcę mi się. ja zaraz wracam. Serio. Aha. Nie bój się. Nie bój się mnie. Co ja tu mogę poradzić, powiedzcie mi. Co włączyłeś, Edo? I tego obsa. Nie no, wchodziłem, że to gra, kurwa, w podaniach, chuj wie skąd, kurwa. Nic nie dochodzi, kurwa. Muszę się zewsząd trochę zmienić, dopiero będziemy grać. No to chuj z tego. Muszę kurwa Sterlinga wyjebać, Bakayoko i coś innego. Tylko 0 hajs na razie mam. Skład chyba też muszę pogram w tygodniu. Czekaj, co ja tu jeszcze... To chuj, kupuj Titanfalla na piątek. Słyszysz? No dobra. Ja w piątek wolny mam, drugi dzień. Ostatni to możemy pograć. Graliście może w Black Opsa tą bronią VMP? VMP, ja I co, fajnie? grywalna. Zależy jak wolisz. Zależy jak leży. Nie, zależy jak strzelać, nie? Jak... Czy wolisz szybciej, kurwa, czy celnie strzelać, czy Bardzo szybko. tak, jak, nie? No. Nie, oglądaj, no. Nie każdemu pasowała. Mi na przykład nie pasowała, nie? Ja wolę HWK, Mhm. na przykład. Osobiście. Kurwa. Create class.
Widziałem gdzieś to. Kurwa nie wiem gdzie. Ho, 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 ho. A jebać to kurwa. Kupuję w piątek Assassina chyba. Nie ma chuja. Kwitus, jak tam myślisz? Pograłoby się, nie? No kurwa, to te używkę sobie chociaż kup, Pitona. Ale nie, ja chcę na dysk ściągnąć. Aha, no to co ja ci mogę Nie, bo... powiedzieć? Ty No ci bo mogę, tutaj... wiesz co ci mogę powiedzieć? Kupuj. No, kup. Będzie fajnie. Oj, Dobra. oj, kupię. Kupię sobie 2 gry na walentynki, o. Nie no, mam chęć tego Assassina zagrać, kurwa, taka mam chęć. O, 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 o. No, Assassin dobra opcja. Już codziennie kot to mi kurwa zbrzydł. Serio. Muszę coś się odchamić. Dobra. Zlokalizuj stracha na wróbę za pomocą anteny. Pojedziemy tam. O właśnie, no jak tak jakąś fabułkę zrobić czy coś, dobra sprawa, kurwa, tak ciągle ten multi, kurwa, żygam już tym. Dobra. Żygaj za to. Gramy w coś czy nie? Tak. Co? Dawaj tam jakieś, nie wiem. Wybieraj coś tam. Poczekaj na Blacka. Blacku zaraz przyjdzie. A, No, ja też zaraz podskoczę. No, wezmę sobie coś słodkiego. Mam ochotę, nie wiem, może czekolada będzie albo coś. Ugryźć coś słodkiego. Dobra. o, dobrze gadasz, idę je. No. Dobra, zaraz wracam. Zaraz wracamy. Ty no kupię chyba na tego, to nie będzie mi się kurwa ściągał. Chujek. Może router by przyjdzie do tego czasu już. Zobaczymy. O kurwa, jeszcze tu Wixa mam. Jesteś czy grasz? To ja? No, Dobra, ale powiem ci jedną rzecz. U mnie, gdzie mieszkam, nie w UK, nie? Co masz być zajebiste, to kurwa, panie słodycze, kurwa, naprawdę. No, coś tam. Dobra, Anek, ty grasz już czy nie? poszedł kopa robić. O. No, zaraz wróci.
I to tam Blacku słychać. Stara bida. Kurwa, mi się zburzyło. Piweczko. Mhm. O, ale mi smaka, kurwa, teraz narobiłeś, chłopie. Mm. No to biegusiem do monopolowego, albo na stację. Kurwa, żeby u mnie na stacji piwo sprzedawali. Byłoby dobrze. Sprzedają? Nie. No tak, no nie wszystkich sprzedają. Znaczy ja mieszkam w Anglii, nie? W UK, A. więc tutaj nie sprzedaję alkoholu w takich tych CPN-ach. Tu CPN zamknięty, no to jest. Za to energetyków opór. O. Czego to? W Polsce stary, gdzie byś nie szedł, wszędzie jest gorzoła i cygarety. W każdym sklepie. No ja wiem. Bo teraz mają podrożeć fajki i właśnie nie wiem ile będą kosztowały. Znowu kurwa? No ja pierdolę. No, po 25 mają być. Ile? 25. Paczka. Pojebało ich? Najwyraźniej. Nie no jaja co robicie, nie. No dziewać. Nie, poważnie ci mówię. Ja pierdolę. To już gadali, czekaj. Na początku grudnia to ustawa, nie jak zwykle taka. Mhm. I została podpisana i teraz te fajki co są, to jest ostatnia partia tych ze starą ceną, nie? Ja pierdolę. Ja pamiętam jakieś fajki były po 11. Po dychu. Wątpię. Lemy niebieskie. No, No lemki były po 11. O, A ja już pamiętam. Kiedyś jeszcze pamiętam, nie? kiedyś to ja kupowałem elemy za 4 zł. Nie no, 4,50. Ale ludzkie. Nie, Czy polskie? Polskie? No. Ja to miałem Nie. ile? 14 lat miałem. To niedługo będzie tutaj u nas kurwa. Paczka po 7 funtów kurwa. Po 8. Prawie 1. No, No prawie 40 zł. W Anglii to ten kuzyn mi mówił, że prawie 4 dychy paczka fajek. No, paczka fajek. No ale tam masz i zarobki inne, nie? No. Czy zależy jak kto ma pracę, nie? Bo Ja to przez ostatnie lata to sobie na początku miesiąca kupiłem zapas na cały miesiąc i się nie martwiłem. A teraz jakby miały być po 25 zł, to masz 250 wagon. Kurwa, ja pierdolę. to w normalnej cenie były takie dwa. Piotrze, palisz jeszcze czy już nie? Ja? No ale wiesz jak, u mnie w sklepie są na sztuki, nie? Mhm. Jak kupię tam ze 3-4 dziennie, albo jednego, albo dwa, zależy. To chłopie rzucaj. A, rzucę. Nie paliłem w tamtym roku, bo Ty, ja nie paliłem kurwa chyba. Ja nie paliłem chyba 2 miesiące. Czy 3. Wczoraj zapaliłem kurwa. Przez 2 dni paliłem paczkę kurwa. Z powrotem. Ale tak się chujowo kurwa czułem. Że jak teraz nie palę kurwa, tak się zajebiście czuję, a jak palę to Na masakra. początku się w głowie zakręci, co? Po długim czasie jak się Wiesz, zapali. Tak, ale chodzi o to też, że jak kurwa coś jakoś tak... pierdol bardziej- papierosy, zacznij zioło jarać. W Anglii zajebiste zioło. Nie. Co ty, żona mi wpuściłaby mnie do domu, kurwa. No, kurwa. no tak, chociażbyś powiedział, że to fajka, ale i tak inaczej śmierdzi. Tak. Jeszcze swojej robi zapalić, stary, jakiś sekret miał. Co ty. Kiedyś się paliło, ale to... No ja pamiętam jak, nie wiem, w życiu to chyba z dwa albo 3 razy zapaliłem. A mam kumpla, co palił codziennie tam po 2, nie? Teraz z Torunia kumpel, do niego pojechałem na weekend i się kupiło tam skrzynkę piwa, bo tam jeszcze 4 osoby były, tam jego koledzy i 2 koleżanki. Kupił skrzynkę piwa
2 flaszki 0,7 Mhm. i Jacka Danielsa litra, nie? Mhm. I wypił sobie 4 piwa, wziął parę machów, zioła, Mhm. dymu nie wypuszczał, nie? Potem jeszcze 2 kielichy, dym No. wypuścił i go pierdolnęło, nie? Mówi, poczekajcie, ja się pójdę wysikać. Stanął na środku pokoju, patrzył, mówi, ty, kurwa, jak ja przejdę, jak tu taka zajebista dziura. Mówię, kurwa, iść, tu żadnej dziury nie ma. To ładnie. No, ten to miał filmy. Spierdalał przez miasto, bo go transformery goniły. To dopiero była akcja. Nie pamiętam, jak zjarałem się. Przyjeżdżam do domu. A takie mi gastro zajebało, że chuj, nie? Zacząłem wpierdalać jak głupi, kurwa. Siedzę przy stoliku, a tata podchodzi do mnie z mamą i pyta się, co ci jesz? A tam się siebie kurwa śmiałem, kurwa, nie? I ja pierdolę, człowieku, do lekarza mnie chcieli wieźć, kurwa, to ze mną jest, kurwa, nie tak. No stop się śmieje, kurwa. Ale to zawsze taki humor się Kurwa. wyprawia. Najgorzej jak kurwa atak śmiechu ci złapie i nie umiesz się No, powstrzymać. to tak miałem właśnie, kurwa. Wiesz, a my się paliliśmy zawsze w lesie i w Ojciec samochodzie, stoi i kurwa, nie? patrzy, no kurwa debil, no stop się śmieje, kurwa. No, dokładnie. Ja przecież się parówkę, kurwa, chajałem. I tak wiesz, na parówkę patrzę się, kurwa, i się śmieję do niej. Ja pierdolę. Nas zjaranych raz policja zapała w Toruniu. Kurwa. No to nie jest Wszyscy myślę. wiesz, na poważnie miny grobowe, nie? Oni do dziki poprosimy. Taka kontrola tylko tam zwykła była. No, wyszliśmy z barbarki tam. I wszyscy mieli okulary. Mhm. Na szczęście, bo jakby zobaczyli oczy, to kurwa by nas zawinęli. No na pewno. No. Grunt, że już czuć nie było, bo to jednak kilka kilometrów się z buta przeszło, to wiesz. Hmm. A ty skąd jesteś? Z Torunia, czy? Nie, do Torunia mam 120 km. No, A ja ze Śliwic. Śliwice. Nie kojarzę. A Tuchola? Tuchola też nie bardzo. A województwo? Bardziej tak można. Kujawsko-Pomorskie. Kujawsko-Pomorskie. No, Do Świecia mam 50 km. też nie kojarzę. Grudziądz, tyle samo. No, Grudziądz to już bardziej. No ponoć tam w Anglii też dużo ciapatych, tak? Się sprowadziło. No, zależy gdzie, nie? Bardziej w tych większych miastach. No, stary teraz ciepatych to widzi, kurwa, na ulicy. Ci mówię szczerze, w moim mieście, nie? Co ty, każdy do ulicy przechodzi, kurwa, od razu. A ci tylko się śmieją, kurwa, patrzą, nie? No, a nie, tam dużo... I tylko myśli, czy się zdetonować, czy nie. Nie, wiesz... Nie, dużo nie mam takich ciepatych, nie? Garstka taka, malutka. Kumpel mieszka w tym, w Peterborough, czy jak to się tam nazywa? Mhm. Chyba tak. Mieszka na takiej ulicy, co tam już 4 morderstwa były. Co ty gadasz? No. Ja pierdolę, Mówi, że idzie do roboty i tak pod wieczór przyjeżdża, mówi się tylko modli, żeby ciemno nie było. co on tam, kurwa, się robi? No to ciapaci, nie? No to mówi, że sąsiadów ciapatych ma naokoło wszędzie. Kurwa, nie mieszkałbym tam, za chuja. Na tym osiedlu, co on mieszka, to mówi, że tam jest co najmniej 75% ciapatych. Ja pierdolę. Wiesz, niektórzy nie tacy biedni, bo jeden Bentleyem jeździ, drugi sobie Aventadorem zapierdalany. No. Halo, już jest. No, to odpalaj, to dołączę. Wszyscy grocie, ale to idziemy do tego. No. Czekaj.
Gdzie to stoja? No, On gra jeszcze? no właśnie widzę, że jest gro. Chyba, że mi się coś zbugowało. Albo to nie nasz spy. Czekaj, spróbuję do niego Tak, nie. dołączyć. Dołączę tam. Error. No to nie ma go. Mhm. No, wysiło pewnie się. To co, do kogo? Wiesz, szukaj teśnomek. Ja dołączę na siebie. Czekaj no. Nie można dołączyć. Czekaj, jeszcze raz spróbuję. No ja nie mogę. O, Pitrus. Siemanko. Wejdź na blachy do lobby, to do ciebie dołączymy wtedy. Czekaj. Publiczny mecz. Blaszki. No, to wbijajcie. Już? Mhm. Ja jestem już. Spoko. Nie ma tak jak blachy. Znajdzie coś w ogóle? Powinno. A gdzie brakuje? Wtedy nie widać, gdzie? Poszłeś? No ja u Nanka jestem już. Nie macie. Eldorado Ines. Jak, Też jak mnie nie ma? Nie macie. ja cię nie widzę. A, czekaj, bo mnie... Dobra, teraz... O. Bo mnie dorzuciło do tamtego zaproszenia, co mi wysłałeś. Aha. No. Nie znajdzie. Czekaj, nie ma kogoś jeszcze, żeby z nami zagrał. Znajomych. Paulinka był. Oni pewnie jeszcze w tego grają. Czekaj. Arel jest, ale w tego, w pedała gra. Może Fortnite zagramy. Ja nie mam nawet. Nie Blaku. Kruczek jest. Pierwszy masz Fortnite już, czy nie? No jeszcze nie. No. Kruczkę zaprosiłem. Ja nie widzę kruczka. Jest kruczek. Chyba. No nie, nie ma, wyszedł już. Ty, a Mamy. powiedzcie mi, Jancio, to jest bracik od Filipa, czy mi się źle zdaje? A ja tam wiem. Co ty wysłałeś mi? Rób je rajda. No pierdala kurwa zdrowo. To weź te blachy na korze. No bo tutaj będzie ciężko znaleźć coś już o tej porze. Nanek, coś ciekawego ci dropło z tych skrzynek? Co dostałeś? Nie, nic tam. Czekaj, to byś musiał kurde na czata wciepać. Gdzie na czata? Co? A tak, o dupencja. W Counter Strike'a gro. Czekaj. Nie tu i no tu. Blaku na ekipie to będzie.
Już patrzę. No taka zbyt ładna to nie jest chyba zbyt ładna kurwa. O, minus Moje. 11 u mnie jest. Ile? Minus 11. Kurwa. To U mnie może... pani jest A to polska dupa jakaś? Mhm. minus 1. U mnie jest. To jest, a to... Albo brunecia, albo mamiko. Albo... Na Neckrajda będziesz robił? Mhm. Czekaj, ale jak? Jak tu linka wciepać? O, Arel, siemanko, siemanko. Czekaj, Niech daje do tego, do koda. ale on w to gro. W pedała, wiem, O. widziałem. Czekaj, może tak przejdę i ten... Dziabnę Ja jeszcze. nie lubię tej gry. Za bardzo kolorowa jak dla mnie. No. Widać, że pusta jest. Czekaj, ajaj. Ktoś mi to wysłał. Ciekawe, czy ja to będę mógł jako jo. Na nowej karcie. Ale weź tam kurwa coś znajdź. Czekaj, robię dział tego rajda. Jednoosobowego. Pakę to nie. O, ściema mi się Fortnite. O, i dobra wiadomość. Bardzo dobra wiadomość. Blaku, ściągaj Fortnite'a. A mnie to będzie ściągać do rana chyba. A, Blaku. To ci ściągnę jo, a ty se to weźmiesz. Czekaj. Jest za duże zdecydowanie. Ja pisałem, że wysokuje, że zablokowany. O, deathmatch mi znalazł. Jeżeli się rozpisać w jednej wiadomości, Na hardzie. to maksymalnie jest chyba 160 Dobra, dawajcie innym, to nie mam. meczyka, a potem może Fortnite'a zagramy. Cześć Mikołaj. No, Freepy. I jeszcze może powiesz, że ukończyłeś studia i wszystko nie wiem. Ej, się zapomniał. O kurwa. Ciupimy po noszemu, ja? Już napisał. Nie. Nie to. Dawaj do Lemiego rajda robimy. Dawajcie. Się pozdro od Nanka. Nie, nikt nie znajdzie chyba. To chodźcie, wbijemy do Lemigo. No właśnie mam przygotowany już tekst. A na- Dawajcie, pozdro Nanka. De Adamek, napisz tam ten. Pozdro od Nanka. Już? Ej, napiszmy pozdrawiamy z BO3. No już, kto mo? Mocie?
Ja nie mogę napisać przecież. Czemu? Czemu? No bo ja mam neta z telefonu A, do konsoli. tak piszemy pozdro z BO3 od Nanka? No, Dobra. no to Nie bij. wypijałem na Black Opsa jeszcze. No, chyba już. Dobra. Niech wybijają na koda, a nie. Czy już spać idzie? Kto jo? Nie, Nie, to jest... ja jeszcze nie idę. Peter. Dobra, gramy w coś? Ej, no kurwa, no nic nie robimy. Fortnite czy Black Ops, kurwa, no mówcie. No jeszcze tego Black Opsa pomęczymy trochę. No to dawaj coś tam, fuj czy coś tam. Czekaj, aha, jeszcze jedna rzecz muszę zrobić. Czekaj. Czekajcie. Tak. Ja muszę tutaj. Dobra, dołączyłem. O fuck, o fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Powiedzcie mi, Kaj. Ten, czekaj. A co to jest tam co do ściągnięcia? O. Dobra. Ale deathmatch nie będzie Ja dobry. dołączę szybko, bo jednego wyrzuciło. Na hardkorze. Deathmatche zawsze kampy chuje. Te i co? Pobrał? Wpisałeś ten kod i co? Kto wpisał? Jo. I co działa? Mhm. Działa czy nie? No działo. Kurwa. Czekaj. I to tam ciekawego jest. Nie wiem, obejrzymy. Czekaj, kawiście są. Wow, wow, wow. Co ty, co? Sorry, pomyliłeś się. Spoko, spoko.
O, No, Nanek doszedł. czy ty masz pierwszy poziom, Marek? Mhm. Pierwszy level? Mhm. Czemu? Mam prestiżu, ale... Prestiżu. Ale znaczek prestiżujesz, czy... Drugi ten prestiż. Aha. No nie czaję tych ikon tych. Ja Prestiżu, też nie? tego nie kojarzę. I tak z tego nic nie ma, tylko ci wszystko zeruje. No. No ale że ty Mastersa wbijesz, to już taki jest... Master Prestige wbijesz, to już taka satysfakcja, nie? No. A ja WW2 muszę bić. A ja Mastera. ja WW2 dopiero mam pierwszy ten. W ogóle nie mam prestiżu. Ani jednego. Nie, ja już prawie czwarty mam. I co wiesz, zrobił pewnie więcej prestiżu, ale gram tylko deathmatche, nie? Na deathmatchu to mało łapiesz punktów. Dominację czy coś jeszcze, ale dominację nie lubię wchodzić grać w dominacji. Nie wiem czemu. Kot mi się zawsze grał w deathmatch albo nie wiem co. Zdjęcia blachy, nie, tylko tak. A innych typów nie lubię wchodzić. Tylko te piłki teraz, a wiesz, piłkę to się łapie, to spoko to jest. Grindom. Dobra, wszyscy w tego Black Opsa. A spoko, gierka nawet. No, już niedługo Black Ops 4 będzie. No, jeszcze trochę. No, ale w trójkę i tak będzie grany pewnie. No, ale podejrzewam, że w czwórkę więcej przejdzie osób już. Niedługo to Battlefield 2 będzie. Będzie premiera, to ja już biorę na premierę, bo z kim ja będę grał wtedy? W trójkę. Mm. Ze mną. No to też. No. 1 na 1. Ja pierdzielę, nie kupuję kurde już gry żadnej na premiera. Kupiłem jak WRC 7, żaden w to nie grał. Kupiłem Nie. Taki gier nie kupuj w WRC czy coś tam. Czemu? Ja lubię wyścig. Ścierwo teraz. Ja lubię. A, dla mnie to ścierwo jest teraz. Bo grać nie umiesz. Nie wyzywaj innych, Właśnie. nie bądź niemiły kolega. No. A co w tym WRC fajnego powiedz? No ścigasz No się. co w tym WRC jest? No i co, ścigasz się? No i się Nie, ściga. to jest taki tryb, kurwa, taki model jazdy jest taki sztuczny, kurwa, że masakra. Nie wiem, tak mi się wydaje przynajmniej. Eldorado. No co? No mów jak strzelasz. Kur... Czym ty strzelasz? O, No widzisz. ojej, ojej. Znalazłem coś sobie fajnego i sobie strzelam na razie. Zobaczę kiedy się spierdoli. No nice. UAV inbound. Jak wygram ten mecz, to wam powiem jaka to jest broń. Friendly UAV inbound. Ale muszę go wygrać. Tak tej mapy nie lubię. Tego metra. No nie,
Kurwa, tampią. W drzwiach. Lightning strike coordinates received. Kurna, no i nie wygrał. A mogłem być to ja. Tu. Blacku. Pamiętaj, z moim łukiem się nie zadziera. Ten łuk ma moc. O, sorry. Sorry. Kurna, wyżej, strzelaj, ciulu niemyty. Lipa, kurwa. Nie, ale drugą czułość tego no. Jaką czułość? Kurwa, 11 pojebało ich. Kto? Ja Bardzo dobro. ci mówię coś kurwa. No co ty? 7, 8 to jest taka optymalna. Nie no, zaraz ktoś lubi grać, nie? No. Taka lipa. Musimy jakieś free Kurna, dlaczego ja nie mogę zaczekać? Dlaczego? albo Nukedowna. O, Nuketown. Kto do mnie strzelał? Blacku. Ja nie. Panie Janie. UAV inbound. UAV inbound. Kurwa, jego mać. Sorry, Nanek, kurwa, sorry, nie chciałem. No naprawdę, nic się nie stało, ale mnie to jest... Przeraża mnie to. Tyś mnie na pewno pół godziny wcześniej widział, niż ja się zorientował, że trzeba strzelać. Ja cię na streamie oglądam, chłopie, jak ty idziesz. Aha. Friendly hard in. To muszę szybko zmieniać ten. Proszę nie myśl. Chłopie, namierzony jesteś. O nie, na jaki kampus. Ciekawe. Friendly lightning strike inbound. Mocno jest ta broń. Kuźwa. To dobra. Ja tego habułeka muszę zmienić, kurwa, chyba. No. Niedobrze się nie strzela. Nie przynajmniej. Patrzcie jak się śmierdziel jeden skampił tam na dole. No kampią, strasznie kampią, mówię ci. O ty świnio. Tam się skampiłeś. Ty firomanie ty. Kurwa, jako to jest piękna broń. Ja pierdzielę. Pochwal się. Nie, bo wy mnie łoicie, wielablezie. Pochwal się, no. Nie. Ale świnia. Oj. Assignments inbound. Patrz zaraz jaki wynik. Mój pierwszy mecz dzisiaj, spokojnie, zaraz się rozkręcimy, panowie. No weź powiedz, co dobra. No nie powiem. Trafiłeś coś? W parce? Może coś w parce trafiłeś? Nie. No nie, bądź żywa. Piotr Żyła. Z czego ha? Ale to... On tak robi.
Ale to wiesz, to było tam i tak... Z jego śmiech, kurwa, mnie rozpierdala. Co, no fajnie się śmieje chłopak. Żywy taki chce być, wiesz. No chyba nie martwy, nie? No. Piotrek, ty na parkingu czy co? Co? Piotrek, Co? O, to cię na parkingu do nagrania czy co? nie, co ty gadasz? No, nagranie to wstawiłeś u ciebie na parkingu czy gdzie? No nie, no to chciałem ci powiedzieć. Gościu kurwa próbował tam zaparkować, to że Ja pierdolę. odbycił Cudny stary typ. samochód, no. I ram pam pam. Mów mi jeszcze. Muszę zobaczyć ile mi zostało zabić. O, jeszcze jedno zabicie. O! Jedno zabicie. Z łuku. Oho, No to- ja sam na was. Ta mapka fajna. Blacku, to teraz musisz pokazać. Wyszli. Bo wyszli. Wszyscy. Nie. Wszyscy. Teraz wszyscy. Kurde. Nie no, jakieś jaja. Czekaj, kto ma kapitana? O, czekaj, dochodzą. Aha. Dochodzi. Czekaj. Jak staro uma. Jedynek, może ty mi powiesz kurwa. Czemu mam małe wysyłanie kurwa internetu w konsoli, a kurwa na telefonie czy gdzieś mam większy kurwa? Jeszcze raz, co masz? Mam na konsoli małe wysyłanie kurwa internetu, nie? Wysyłkę internetu, nie? No. A gdzieś na telefonie czy gdzieś mam większy kurwa. Czemu to może być? A na telefonie masz przez Wi-Fi? No. A na konsoli? A na kablu mam kurwa mniejsze. Czemu tak jest? A nie masz uszkodzony kabel? No nie, właśnie przekładałem się kable kurwa. A o ile masz mniejsze? Tak samo. Na razie, Adamek, trzymaj się, cześć. No nie wiem, z 5 kurwa mega, z 3, 2. Różnie. A to chyba takiej wielkiej straty nie ma. A jaki masz internet? No powinien mieć 40 mega, nie? A wysyłki ile? No wysyłki tyle samo. Mhm. Ale no, nowy router mam przyjść teraz, zobaczymy, nie? A miałeś go jakoś tam bardziej ustawiony albo coś? Nie. Przecież się dzwoniłem do neta i że router ma przyjść, nie? Mhm. Nie wiem. Ej, czekajcie, bo ja coś, jakiś mecz znajdę. Dobra, to wyjdę wtedy. Szukać. To kurwa zimno w Polsce. Ciul, ja już dołączył, ej. Pełno ta. Co ty gadasz? No. Czekajcie, to musimy jakoś razem, ja z tego wyjdę i... Ale ja was nie widzę. A może na WW2 idziemy? Czekaj, bo mam fajną broń. No powiedz jako kurwa, nie będę żył. Battlefield. No nie mogę. No powiedz. No, No nie mogę. co ty tam możesz mieć? Czekaj. Jak ty pytałeś się mnie? Friendly HCXD inbound. Czekajcie, ja do...
Do was wleza i razem całą ekipą znajdziemy. Ty Vespera pewnie masz. Co? Vespera pewnie masz. Desperat? Vespera. Nie. Blaku, masz meczyk? No będę szukał jak dołączycie. To już... Kurna. Dobra, zanim dołączysz, to ja się zdążam wysikać, bo mi zaraz pęcherz rozjebie znowu. Co, już dołączą? No, idź tam, idź tam. A już jest u Blaka. Ojeju, jeju. Popołudnie to? Kurwa, nie mogę wejść. Czemu? No, jutro po południu. Na południe do roboty, ale nie wiem, kuźwa, męczy mnie ta robota, jak ona jest debilną. Wiesz, to tak jest, jak się z debilami robi. Coś wiem o tym. Kurwa, nie mogę dołączyć do was. Jak nie umiesz dołączyć? Nie mogę, kurwa. Nie mogę dołączyć. Kurwa. Nie wiem, Black Ops kurwa czasem tak coś odpierdala. W ogóle dołączyć nie można. Czekaj przez imprezę w ogóle. No ty Black Ops robisz czy co? No? No nie masz ikonki. Gdzie? Co jest? Dołączyłeś? Nie właśnie. No dołączaj, jedno miejsce wolne. No w tym problem, że nie mogę dołączyć. No, właśnie, dobra. Ojeju. No na katy do roboty jutro. No, niestety. Chyba, że się coś zmieni. Na rano ty wieczór. Na południe. No to do południa masz grać. A do południa to śpia. Ja wstanę tak o 9, pójdę na termometr, zobaczcie, jak będzie minus 10, to pierdolę, to nie idę. A ty na dworze robisz? Nie, no może nie, ale... Nie chcemy się oddać. Fuck! Ale że spot, ej. Kurwa, to wygląda. O ty ciulu. Znaczy, o. Przepraszam. To było za broń, kurwa. Eldorado, przepraszam. Myślałem, że to jakiś random. Paka.
Zaraz się znajdę. Jebnie. Ale kamper jesteś, kurwa. Ze Kamper. snajpą siedzi w domku. No właśnie ten huknął mnie tam. A ty bingo może masz? Co ty? No, podniosłem to spluwa właśnie. Kurwa. Znowu mi nie wyszło. Taki planiaczek namek. Że kurwa z maszynówki nawala. Super broń. Wolna dla mnie. W domie akurat jest. A tam. Co ty, Mr. Black, tak tu kampisz? No, nieładnie, nieładnie. Ja nie kampię. Słyszałem, No, to jest- poczekałem, aż mi na plecy wyszłeś, no. Ajajaj. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. A woreka trzeba, to chuj z tego. I dalej będzie. No, O, wiecie co? Z granatnika chuj napierdala. No, kurwa mać. no czysty ciul. No i znowu. Kto to taki głupi? Ubasz coś, kurwa. UAV ready for tasking. No, jak uspokój go tam. Ze snajpą siedzi menda jedna. Kurde, czekołek na nich, długo na nich czekołek. Uważaj, bo tu od góry wyjdą. Gdzie? Tu! Mów, gdzie jesteś. No kurwa. A, bo to Cory jest teraz. O, No tak. Mówię, kurwa, strzelam z niego i... No chodź, Cory za mną poszedł. Ładnie czy wejdzie stoi, kurwa, w tych kanapach. kuźwa, gnoju. Care package inbound. Guardian deployed. Wybacz, No. wybacz proszę. Że czasem nie pozwolę ci żyć tu tak, Strzelić w łeb. jak chciałabyś. Działko w środku stoi. Działko stoi. Kurwa, kutafonie. No. Ty we mnie strzelałeś? Jak tak uciekałem? Mm. Hostile UAV above. O, Nie ma tak łatwo. Kurna. Wybacz, wybacz proszę, że czasem nie pozwolę ci żyć tu tak, jak chciałabyś. Powiedz czemu nie... Janek, Tak? Hostile counter UAV is online. Co? a ta twoja to jakąś siostrę ma, czy nie ma? No ma. Jo? O? Ładna? O? A, A co? Nie, to tak pytam. Aha.
samej ciekawości. Samej? Było. Jakie normalnie szwagry będą? Aha. No tak, będzie okazja, nie? No. Zawsze pogracie razem sobie czy coś tam. Care package inbound. No kto potem będzie te działchy dupczył? Detected. Co? Friendly counter UAV. Wiesz, Nanek, ale musicie puścić w lipcu, nie? To już nie ma zmiany. A, ja nie wiem czy jakaś. Tam pójdę. Dobrze, podobcy stoi, zezwolenie dostanie. No, to tak. Chciałem kurwa przeładowywać. Zawsze z tym szykowaniem kurwa problemy. No tak samo jak Peter, ja też. O Zawsze w kurwa. nieodpowiednim momencie. O kurwa, co to było? O kurwa, co to było? Be advised. Hostile UAV incoming. Hostile counter UAV above. Radar is down. Kurwa, skampili się. Gdzieś tu snajpa była. Hostile Wraith inbound. Gdzie ten skunk siedzi? A, Be advised. Hostile Talon inbound. We're being served, Black Ops. Pick up your game. O ty świnio jedna. i świnio nie myta jedna. O ty ciulu. Już tym gównem lata non stop. Nie ma kampienia, panie, nie ma. Mission failed. Kurna, co za tragiczny mecz. No. Ten co to miał za broń? Dużo... Razorbacha chyba. Nie, Looks like Razorbacha your nie. asses could stand another kicking. Kto mnie trafił? Idziemy w górę. Trzeci. A możemy i tak tam chujowo się gra. Ale na hardcora. No. Chuj ten. Nie powiem się. Chyba, że będzie Nuketown. No. Kurwa, już nie wiem jak te nogi mu ułożyć. Ale panowie, ja spadam. Na razie, trzymajcie się. Na razie trzymaj No, się, na przyjdź razie, jutro. To dajemy tajne. I ciekawe co będzie. Te też dawą tajne. Dochodźcie w U2 teraz, nie? No chyba, że będzie ten. Jak się to nazywa? Nuketown. Nuketown. Kurwa, już wyszłem. A, metro. Myślałem, Dobra. wchodzicie od razu. Idziemy, nie? No, Mhm. Specjaliści. Kurwa, to się biera zbierało.
Oj, oj, oj. Proszę pana, proszę panią. Panie, proszę panie. Panie władzo, ale to tylko jeden kieliszek był. No, panie, halo. O chuj panu chodzi. Widziałeś ten filmik, jak drogówka zatrzymała tę babę do kontroli? A ona zaczęła ich gliniarz wyzywać od kutasów, od chujów, od różnych? No, widziałem. Widziałeś to? Kur... No, ale ja nie rozumiem, dlaczego ją ukarali. Nie, po nią karetka przyjechała. To chyba nie ten film widziałeś. Stwierdzili, że jakaś popierdolona i wiesz. No i powie, że miała okres, źle się czuła i wszystko będzie ok. Ale ty No. jakbyś wyzywał facet, jako facet policjantów, no to by ci wrąbali, rozumiesz, nie wiadomo co i poszłobyś siedzieć. No, ewentualnie by ci wrąbali pałę. No. I kobiety narzekają, że się mają źle. No. Mam czekoladę. Ja już odpalony mam. Ja też. O, aktualizacja. Jak zawsze. Że jestem? Mhm. O, z dwie mapki jeszcze zagram i też będę leciał. Dziękuję, No. Easy. Dziękuję. A to Easy, ty jeszcze nie śpisz? Smacznego, Nanek. Dziękuję. Ej, Easy Coś nas... tam nam do... Hmm? No mów. Już myślę, że Easy wszyscy już dawno poszli, a tu jeszcze patrzę, 2 widzów jest. To fajnie. A teraz chyba będzie 3 widzów. Nanek, powiedz, co żeś nam przygotował do jedzenia dobrego. Czekolada. O! Nie odmówię. No. Easy, siedź, kaj tam pójdzie spać. To zaproś coś wtedy do grania. Chyba, że tak mogę dołączyć. O. Zaczekajcie. A ja coś umierzyłem. Kto jest u kogo? U Eldorado. Jest on. Dobra. Nie można połączyć z hostem. Why? Nie wiem. Wyjebało cię. Kogo? Blaka. Hardcore czy zwykły? Nie, dołączyłem już. Jestem. Hardcore czy zwykły? Nie wiem. Daj hardcora spróbujemy. No, ach, ty hardcora tam. Dobra. Co? Zobaczcie moje logo. Moje logo. No. A, Mm. O! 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 Teraz a wy macie? Teraz nie. Ja mam chyba. Zaraz sprawdzimy. A, logo! To logo nie mam. No.
Masz, jak to sprawdzić logo? Wejdź na mój profil. Najedź na mnie. I krzyżyk. Nie włączyło mi się. Podam flagę na mistrzy. Nie lubię hardcora. W tym kodzie. No to leci. Ale powiem wam, że polska broń wypierdala w kosmos. O kur... O, zapomniałem. Co to było? Z tego co ja wiem, to Czech zabił, a nie ino dwóch. O, okej. Jednego swojego. Kurwa, kto tu granaty używa? Ja pil... Ja tu pierwszy raz na hardcorze gram. Nie lubię hardcora. Nie lubię hardcora tutaj. Super się gra. Wyszedł tam, wyszedł. No, bo wyjebał mnie. A, pierdolę. Za szybko, za szybko. Kurwa, coś mnie śmierdzi, jakby się coś jarało. Konsola. Nie. Nie ma takiego pchać na środek. Kurwa, co tak śmierdzi. Konsola ci się jaro. Nie. Mhm. Mhm. No, żywo jestem. Chciałem później na kora. Skąd on strzelał? Kurwa mać. Ja pierdolę, jakie granatami rzucają debile. No to jest kurwa właśnie hardcore, bo granat taki jednie i chuj nie ma szans, kurwa. Jednego killa mam. Kurna panowie, tu się gro. Tu wchodzą podwójne, potrójne kile. Tu się panowie gro.
Sorry, Blackpool. Anek, ty ciulu, ty. Mhm. Sorki. Ty, niedobry. No kurwa, jeszcze na... Kurde, nie hardcore, serio. Nie celuj, po prostu strzelaj. Bo jak Nie umiem tak. jak przymierzasz, to ten. Ja nie wiem, że... Serio, nie umiem, nie potrafię na to zagrać. Nie. Ja już całkiem tutaj. Ja całe życie gram kurwa kody już zawsze na korze. Nie hardcore. Nie grałem, to jest zwykle. O ty ciulu. O kurwa. Wychodzi. Dobra. Drugi był kurwa. Nie się środek tam bardzo, bo to... Nie, już nie dogonię was. Chuj jebany paczki pozbierał. Ej, lećcie tam. Kurwa, Ej, on paczki No właśnie. pozbierał. zajebał mnie właśnie, kurwa. No, chuj. 5 nas jedno. To jest rakieta V2. Janek. Ale wynik ładny, prawda? Mój najlepszy. Ej, patrz, 20 zabiłek, a 26 potwierdzeń zabrałeś. Dobra, chodźcie, idziemy. Wychodzimy. Czemu? Chodź, zwykłe. Czemu? Nie, zabieramy, co? Hmm. No, sprawdzimy, jak tam wiesz. No, Hmm. tu. Dobra. To odpalę i idę po coś do picia, bo mnie słyszy. Dobra. Bo mnie suszy, a gdy mnie suszy, Gibraltar. to Otóż to. niedobrze jest. To niedobrze jest. Kurwa, te kable tutaj. No to ciśniemy. No, po tej babce też lecę. A my gramy jeszcze? Czy uciekasz? Nie ma go nawet jeszcze. A, nie mogę jeszcze, kurde.
O, już gromy. Halo, słychać mnie? Słychać, słychać. To dobrze. Kurna, tego... O Jezu. Użyłem jeszcze. Przycisk mi się padł. O ty no respa z tego, kurwa. Ja pierdolę. Nie potrafię grać dzisiaj, naprawdę. Nie przejmuj Nie się. to żarty, kurwa. Nie przejmuj się. Tu idą. Do życi. O, tam. No, Do życi. te ścierby wjebane, no. Naprawdę, wyrzućcie ty, kurwa. To gry z tej. To z ścierbem powoli wpływają już. Te zapalające strzały jeszcze, kurwa. Najbardziej. A, to Manek, kurwa, się skampi. No, bo tu jest goście przychodzą. Kurna. Skubane. Ale dużo w tym jest. Nie, trzeba kończyć granie dzisiaj, bo to nie ma sensu. Ej, serio, oni kuźwa legają, kampią. Co to jest w ogóle? Co to jest za gra? Kampią. I ty się możesz starać, żeby ich zabić, nie? Tak. O kurwa, pierdolone strzelba. Nie wkurza was te strzelby? Czekaj. Bo mnie to wkurzają powoli. Głupi jeden kurwa strzał, a ty musisz kurwa przymierzać, kurwa jak debil. Nie, to trzeba inaczej załatwić. Trzeba ich obok obejść, no dobrze idziesz. Blaku. Nie idź na górę, nie idź na górę. No, tutaj idź. Tutaj mają, tam z tyłu respa mają. No, z przodu. Dobra, robiłem go. Tam mają respa, co szliśmy właśnie. No wiem. Daleko. Kur... No dobra.
Dobra. Ja to tu poczekam na nich. Ciekawa, przy tobie jest snajper. Kurwa, muszę broń zmienić. Dawajcie, dawajcie, dogonimy jeszcze. Jest porówno. Snajper jest tam. Kurwa mać. Pierdolone barierki. Oj, nie dam rady już. Kurwa. Ja pierdolę. Ej, naprawdę. Spoliłby tym ludziom niektórym te konsole. Ale kampią, strasznie tu kampią. I jeszcze pewnie się z tego cieszą. No. No, Oj, level zbiłem, level, o. O, tak, udało mi się. ja w ogóle zblokowany jestem w tej grze teraz, bo no, nie ma ruchu kurwa zrobić. Nic. Gdzie się nie ruszysz, tam kurwa każdy stoi, w rogu każdy kurwa. Kurwa. Ej, chodźcie, ej, stój! Stój, czekajcie, gdzie jesteście? Wbijamy im się wszyscy na respa. Nie ma chuja. No właśnie przyjazd. Trzech nos nie zabiją. A, zwycięstwo. Dobra pany, ja będę leciał. Spoko. No dobra. Dziękuję. Namek, ty to grasz wieczorem? Co jutro? Chyba tak. Chyba ja. Chyba byda. O, skrzyneczka, żem dostał. O, to jeszcze skrzyneczka otworzę. Co tu my się dało? Ty. Same uchwyty do pistoletu. A jedź pan, chuj. Otwarty dostałem slot. Do ulepszenia. Przyda się. Składam, trzymać się do następnego. No, trzymaj No, się. trzymaj się. Z Eldorado to trzeba jeden meczek jeszcze pykna i będę uciekał. No spoko. Ja też będę pamiętał. Powiem ci, na tym hardkorze lepiej się grało, szybciej to wbijało się. No powiem, następnym do hardcore pogramy i tyle. Trzeba hardcora w następnym razem pograć. Opanować to. No, więc szybciej ci się punkty nabijają, chyba mi się tak wydaje. No.
Ale na raz nie weszłem. O kurwa. Kurde, nie dałem rady, ja też im tam na tego respa wrąbał. No jak tu poznasz mapę, raz tu poznasz, no to tu uczesz jak głupi. Widzicie, atakują coś gra, kurwa, nie wiem czemu. Kurwa, to zaś mnie dwóch zabiło. Nienawidzę tego. Nienawidzę. O ty frajerze jeden. O ty frajerze. Co za kamper. I strzelba, kurwa. Standard. Kurwa debilu, czemu go nie zabił? Co za kurwa... Ej, ale co za debile z nami grają? Ja... No te strzelby, kurwa. Zamiast tym strzelbą, kurwa, ująć, wiesz, skuteczności, dodają jeszcze, kurwa, im. Kurwa w łeb mu celował jak do chuja wafla. Kurwa jebańcy. O kurwa, jedziemy konkretnie, tak nas stukają jakoś. Kurwa mnie kutas trafił tam. Ja pierdzielę. A, to trzeba dokończyć granie już. No ale wiesz Za co. dużo koda, wiesz? Za dużo koda już. Może, Trzeba może. Za dużo, za dużo. Ja widzę po sobie, że to za dużo Call of Duty już jest tego W2. Dzień, kurwa, jedno. Kurwa, że ja go nie trafił. No, jutro będę grał w inne gry. Pierdziela Koda, Call of Duty. W dupie. No, ja też. Ja już na to nie umiem patrzeć. Ja nie wiem jak oni w ogóle tu grają, jak mają nerwy na to. Sobie. No, szybka gra. Znaczy, ten kot i tak jest, kurwa, wolny. No kurwa, 11 już koniec tego. Kuźwa, godzina się biegołek za nim. Na ślepo chodzi strzela, kurwa.
No. Dobra, idź zja to gasza, idę spać. No, wiesz. No. No dobra. No, Jakoś tam się zgadzamy jeszcze. spoko, na fejsie, na Nie, fejsie. No. Dobra, trzymaj się. Miłej nocki. No, trzymaj się. Ci życzę. Nawzajem. Hej, Wyśpij się. hej, hej. Aj. Oby. Dobra, ja też kończę, także dziękuję serdecznie za dzisiaj, żeście oglądali, patrzyli. Trzeba iść spać, trzeba się wyspać jutro do roboty. Na razie. Trzymajcie się. No idź, dobranoc, trzymaj się, papa, dzięki, że tak długo byłeś. Możesz zdrowie, ja ci powiem. No więcej się odzywaj, co by szło pogadać na live'ie. Na razie, cześć.